A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan dengan bacaan tafsir surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi tergolong dalam surah-surah Makkiyah yang turun sewaktu Rasulullah SAW masih berada di Mekah dan belum berhijrah ke Madinah. Banyak hadis diriwayatkan mengenai keutamaan fadilat membaca surah Al-Kahfi ini. Di antaranya adalah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Abu Darda bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menghafal 10 ayat dari permulaan surah Al-Kahfi ini, ia dilindungi dari Dajjal, fitnah dan tipu dayanya. Diriwayatkan pula oleh Imam Ahmad dengan sanad yang lain dari Abu Darda pula, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca 10 ayat terakhir dari surah Al-Kahfi, maka ia merupakan perlindungan baginya dari fitnah Dajjal. Diriwayatkan pula oleh Imam Ahmad dari Mu'az bin Anas dari ayahnya yang mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca permulaan surah Al-Kahfi dan penutupnya, maka itu merupakan cahaya baginya dari ujung tapak kakinya hingga puncak kepalanya, dan barang siapa membaca seluruh Al-Kahfi itu, ia akan merupakan cahaya baginya yang terpancar di antara langit dan bumi. Diriwayat oleh Al-Hakim dan Abi Sa'ad bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, maka akan bersinar cahaya baginya selama masa 2 Jumaat. Antara 2 Jumaat. Dan diriwayatkan oleh Abu Bakar Al-Bahaiki dari Abu Hashim bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membawa surah Al-Kahfi sebagaimana diturunkan, maka ia akan menjadi cahaya baginya di hari kiamat. Dan dalam surah hadis marfu yang diriwayatkan oleh Adiyah Al-Maqdasi bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, terlindunglah ia dari segala fitnah selama 8 hari, termasuk pula fitnahnya Dajjal bila keluar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'sa. Segala puji tertentu bagi Allah yang telah menurunkan kitab hamba-Nya Muhammad, kitab suci Al-Quran, dan tidak menjadikan padanya sesuatu yang bengkok ataupun terpesong. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana. Bahkan keadaannya tetap benar lagi menjadi pengawas turunnya Al-Quran untuk memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar dengan azab yang seberat-beratnya dari sisi Allah, dan memberi berita gembira kepada orang-orang yang beriman yang mengerjakan amal soleh bahawa mereka akan beroleh balasan yang baik. Makisina fihi abada, mereka tinggal tetap dalam balasan yang baik itu selama-lamanya. Wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada, dan juga Al-Quran itu memberi amaran kepada orang yang berkata Allah mempunyai anak. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan tahruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Sebenarnya mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya, dan tidak juga bagi datuk nenek mereka, bersa sungguh perkataan syirik yang keluar dari mulut mereka. Mereka hanya mengatakan perkara yang dusta. Tafsirnya, sebagaimana yang telah diuraikan dalam permulaan kitab tafsir ini, bahawa Allah SWT memenuhi dirinya pada tiap permulaan dan tiap pengakhiran segala urusan, kerana dialah yang maha terpuji dalam segala hal. Demikian pula dalam firman-Nya ini, Allah memuji dirinya yang telah menurunkan kitab suci-Nya Al-Quran kepada Rasul-Nya Muhammad SAW. Kitab suci yang merupakan nikmat terbesar yang dikurniakan Allah kepada hamba-Nya di atas bumi, kerana di dalamnya terkandung petunjuk yang membawa mereka keluar dari kegelapan
memasuki jalan-jalan yang terang, lurus, mengandungi peringatan dan ancaman dengan siksaan dan pembalasan yang pedih bagi orang-orang yang mendustakannya Al-Quran serta menyimpang dari petunjuknya. Sedang bagi orang-orang yang beriman kepadanya, mematuhi petunjuknya dengan melakukan amal-amal soleh, Al-Quran membawa berita gembira bahawa bagi mereka tersedia pahala yang besar dan pembalasan yang baik berupa syurga yang akan mereka diami dengan kekal selamanya tanpa batas waktu dan tidak ada akhirnya. Al-Quran memberi peringatan dan mengancam dengan pembalasan yang keras dan pedih kepada orang-orang musyrikin yang berkata bahawa Allah mengambil anak dan mengaku bahawa mereka menyembah malaikat kerana malaikat-malaikat itu adalah puteri-puteri Allah. Betapa buruknya kata-kata mereka itu yang sesekali-kali tidak mempunyai dasar kebenaran dan tidak ditunjangi dengan dalil dan perkara yang sihat yang dapat diterima oleh akal yang waras. Kata-kata yang keluar dari mulut mereka itu tidak lebih dari tidak kurang adalah dusta belaka yang mereka ada-adakan terhadap Allah. Sedang mereka sebenarnya tidak mempunyai pengetahuan sedikit pun tentang hal itu. Yang mereka tuduh Allah mengambil anak dan mengaku bahawa mereka menyembah malaikat. So, perkara itulah perkara yang dusta. Diriwayatkan oleh Muhammad bin Ishaq dari Ibnu Abbas yang bercerita mengenai peristiwa turunnya surat ini bahawa orang-orang Quraisy mengutus An-Nadar bin Al-Haris dan Uqbah bin Abu Mu'ais kepada beberapa orang rahib Yahudi untuk bertanya kepada mereka tentang Muhammad, yakni Rasulullah, dan apa yang mereka ketahui tentang diri beliau sepanjang apa yang dituturkan oleh Taurat. Berkata utusan Quraisy itu kepada rahib-rahib Yahudi yang mereka kunjungi, kami datang kepadamu sebagai ahli kitab, pemegang Taurat, untuk mendatangkan keterangan daripadamu tentang sahabat kami Muhammad. Berkata orang-orang Yahudi itu kepada mereka yang utusan Quraisy, ajukanlah 3 pertanyaan kepadanya. Jika ia dapat memberikan keterangan tentang 3 perkara itu, maka benar-benar ia adalah seorang rasul. Tapi jika ia tidak dapat memberi keterangan itu, maka ialah seorang yang hanya mengada-ngada dan terserahkanlah kepada kamu untuk menghadapinya. Tanyakanlah kepadanya, para rahib melanjutkan ajarannya, tentang beberapa pemuda di zaman dahulu yang pernah berkelana. Bagaimana akhir cerita mereka? Kedua, tanyakanlah kepadanya tentang seorang pria yang menempuh perjalanan keliling dunia dari timur sampai ke barat. Bagaimana ceritanya? Dan ketika tanyakanlah kepadanya apakah roh itu. Jika ia dapat memberikan keterangan kepada kamu tentang 3 masalah ini, maka ia benar-benar seorang Nabi dan ikutilah dia. Tetapi jika ia tidak dapat memberi keterangan, maka ia hanyalah seorang yang mengada-ngada belaka. Dan terserahlah kepadamu bagaimana bersikap kepadanya. Sekembali utusan Quraisy itu dari pertemuannya dengan rahib-rahib Yahudi itu, berkatalah mereka kepada kaumnya, kami telah diajari oleh rahib-rahib Yahudi itu untuk mengemukakan beberapa pertanyaan kepada Muhammad. Jika ia dapat menjawab pertanyaan itu serta dapat memberi keterangan tentang apa yang kami tanyakan, maka benarlah ia seorang Nabi, dan kalau tidak, ia adalah seorang hanya mengada-ngada saja. Maka segera kepada Rasulullah ditanyakan 3 masalah yang diperolehi oleh rahib-rahib Yahudi dan oleh orang-orang Quraisy. Rasulullah tidak dapat menjawabnya seketika, hanya bersabda kepada mereka, besok aku akan memberikan keterangan kepadamu tentang apa yang kalian tanyakan itu. Sejak itulah Rasulullah SAW menanti datangnya Jibril membawa wahyu yang tidak kunjung tiba, melainkan setelah selang 15 malam. Dalam masa Rasulullah SAW dirundung rasa sedih dan berkesal hati mendengar orang-orang Quraisy mula mengejek-ngejek dengan kata-kata bahawa Muhammad berjanji sehari untuk memberikan keterangan tentang 3 perkara yang ditanyakan kepadanya, namun hingga 15 hari lewat kami belum mendengar sesuatu darinya. Segera sesudah itu Jibril AS datang membawa surat Al-Kahfi ini. Di dalamnya Allah SWT menegurnya dengan nada yang halus dalam firman Allah,
Ayat yang ke-6 Fala'allaka bahi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadisi asafa. Maka jangan pula engkau, wahai Muhammad, membinasakan dirimu disebabkan menanggung duka cita terhadap kesan-kesan buruk mereka jika mereka ingin beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sesungguhnya kami telah jadikan apa yang ada pada muka bumi ini sebahagian perhiasan baginya kerana kami hendak menguji mereka, siapakah di antaranya yang lebih baik amalnya. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Dan sesungguhnya kami akan jadikan apa yang ada di bumi itu punah ranah sebagaimana tanah yang tandus. Allah berfirman menghibur Rasulnya Muhammad SAW yang bersedih hati kerana kaumnya berkepala batu dan enggan beriman kepadanya. Janganlah engkau bersedih hati atau membinasakan dirimu menyesalkan tindakan mereka yang enggan beriman. Sampaikan sahajalah risalahku kepada mereka. Barang siapa diberi hidayah mengikut petunjuk, maka itulah untuk kepentingan dirinya sendiri, dan barang siapa yang tersesat, maka itulah untuk kerugian dirinya sendiri. Kami jadikan dunia ini tempat tinggal yang tidak kekal, tempat berikhtiar dan berusaha, bukannya tempat tinggal yang kekal dan abadi. Saya ulang, kami jadikan dunia ini tempat tinggal yang tidak kekal, tempat berikhtiar dan berusaha, bukannya tempat tinggal yang kekal dan abadi. Dan kami jadikan apa yang ada di atas bumi ini sebagai perhiasan untuk menguji siapa di antara mereka yang terbaik amalnya. Dan kami pun akan menjadikan itu semua pada suatu waktu menjadi tanah rata yang gersang dan tandus. Diriwayat oleh Qatadah dari Abu Sa'id Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya dunia ini manis dan hijau subur, dan bahawasanya Allah menguasakan kamu di atasnya seraya melihat apa yang kamu perbuat. Maka hati-hatilah dari dunia dan kaum wanitanya, kerana fitnah Bani Israel pertamanya datang dari pihak wanita. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Adakah engkau menyangka, wahai Muhammad, bahawa kisah Ashabul Kahfi dan Ar-Raqim itu sahaja yang menakjubkan di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami? Iz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ingatlah peristiwa ketika serombongan orang-orang muda pergi ke gua, lalu mereka berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat dari sisimu dan berilah kemudahan-kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Wa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Lalu kami tidurkan mereka dengan nyenyaknya dalam gua itu bertahun-tahun yang banyak bilangannya. Summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbain ahsa lima labisu amada. Kemudian kami bangkitkan mereka dari tidurnya untuk kami menguji siapakah dari dua golongan di antara mereka yang lebih tepat kiraannya tentang lamanya mereka hidup dalam gua itu. Ayat 9 hingga 12 di atas mengenai satu di antara tiga masalah yang ditanyakan oleh orang-orang Quraisy kepada Rasulullah SAW, yang tentang pemuda penghuni gua Ashabul Kahfi, yang diceritakan secara ringkas dan disusul perinciannya dalam ayat-ayat berikut. Allah berfirman, apakah engkau mengira, hai Muhammad, bahawa cerita Ashabul Kahfi dan kejadian yang mereka alami suatu cerita yang mengagumkan dan menakjubkan dalam lingkungan kekuasaan kami? Lebih mengagumkan dan menakjubkan daripada cerita itu adalah penciptaan langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, penguasaan matahari, bulan, planet-planet dan lain penciptaan yang menandakan kekuasaanku yang maha besar yang tidak ada taranya. Maksudnya, kita Ashabul Kahfi itu nampak
mengagumkan, tapi Allah kata banyak lagi benda-benda yang lebih mengagum dan menakjubkan dari cerita tersebut. Para ahli tafsir berbeza pendapat tentang apa yang disebutkan dengan kata Rakim dalam ayat 9 itu. Sebahagian di antara mereka berpendapat bahawa yang dimasukkan adalah batu bersurat yang diletakkan di pintu gua, dan ada yang mengatakan bahawa kata itu adalah nama lembah letak bukit yang bergua itu berada. Sebahagian yang lain berpendapat bahawa kata itu adalah anjing yang turut serta ke dalam gua. Ashabul Kahfi atau orang-orang yang mendiami gua yang dikisahkan dalam ayat ini ialah beberapa orang pemuda yang melarikan diri dari kaumnya dengan berbekal iman dan keyakinan kepada Allah yang Maha Esa, kerana khawatir diganggu dan difitnah serta dipalingkan dari keyakinan dan iman serta tauhid mereka oleh kaumnya yang musyrikin yang menyembah tuhan-tuhan selain Allah. Mereka pergi menyembunyikan diri berlindung ke dalam gua sebuah bukit sambil berdoa dan memohon kepada Allah, "Wahai Tuhan kami, bila kami rahmat dari sisimu, lindungilah kami dari kaum kami dan sempurnalah bagi kami petunjuk yang lurus serta jadikanlah urusan kami ini berakhir dengan kebaikan dan kemujuran." Kemudian Allah SWT menidurkan mereka ke dalam gua itu selama 309 tahun. Menurut ayat ke-25 dari surah ini, dengan menutup telinga mereka sehingga mereka tidak dapat dibangunkan oleh suara apapun. Kemudian Allah membangunkan mereka dari tidurnya yang lama itu agar Allah mengetahui siapakah di antara mereka itu yang berselisih, yang lebih tepat dalam menghitung berapa lama mereka tinggal dalam gua itu. Kita sambung ayat 13. Nahnu nakussu alaika naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad perihal mereka dengan benar, sesungguhnya mereka itu orang-orang muda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahi mereka dengan hidayah petunjuk. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَٰهًا لَقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا. Dan kami kuatkan hati mereka dengan kesabaran dan keberanian semasa mereka bangun menegaskan tauhid, lalu berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi. Kami tidak sesekali-kali akan menyembah Tuhan yang lain daripadanya, dan jika kami menyembah yang lainnya bermakna kami memperkatakan dan mengakui sesuatu yang jauh dari kebenaran. Haulaika munattahadu min dunihi alihah laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kaziba. Mereka berkata pula sesama sendiri, kaum kita itu menyembah beberapa Tuhan yang lain dari Allah. Sepatutnya mereka mengemukakan keterangan yang nyata yang membuktikan ketuhanan makhluk-makhluk yang mereka sembah itu. Tetapi mereka tidak dapat berbuat demikian, maka tidak ada yang lebih zalim dari orang-orang yang berdusta terhadap Allah. Wa idh tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Dan oleh kerana kamu telah mengasingkan diri dari mereka dan dari apa yang mereka sembah yang lain dari Allah, maka pergilah kamu berlindung di gua itu supaya Tuhan kamu melimpahkan dari rahmatnya kepada kamu dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberikan bantuan yang berguna. Tafsirnya, para ahli tafsir yang salaf maupun yang khalaf mengisahkan tentang Ashabul Kahfi ini bahawa mereka itu terdiri dari beberapa pemuda bangsawan dari lingkungan kerajaan Romawi yang melihat kaumnya menyembah berhala dan patung-patung sebagai tuhan-tuhan mereka dan menyediakan binatang-binatang sembelihan bagi tuhan-tuhan itu di hari-hari besar mereka sebagai korban. Merasa bahawa tidaklah patut patung-patung dan arca-arca itu dianggap sebagai Tuhan,
disujud, disembah dan disembelihkan binatang-binatang korban atas namanya. Mereka yang sudah terbuka mata hatinya, yang beriman kepada Allah dan ditambah hidayah petunjuk olehnya, mengingkari perbuatan kaumnya yang batil itu. Namun mereka simpan pengingkaran itu dalam hati, khawatir kalau dinyatakan secara terus terang mereka akan diganggu, dimusuhi dan dianiaya. Pemuda-pemuda Ashabul Kahfi ini pada mulanya tidak saling mengenal. Tiap orang di antara mereka itu secara diam-diam menjauhkan diri dari kaumnya di saat-saat kaumnya melakukan upacara sembahyang dan upacara keagamaan lainnya. Pemuda itu satu persatu bersembunyi di bawah sebatang pokok yang rindang di luar kota. Di sanalah mereka berkumpul tanpa lebih dahulu bersepakat atau berjanji. Bahkan satu dengan lainnya belum mengenal. Maka di situlah mereka masing-masing membuka isi hatinya dan berkenalan. Kemudian atas dasar kesatuan akidah dan persamaan nasib, bersatulah mereka dalam satu wadah persaudaraan dan didirikanlah tempat ibadah pada mereka sendiri sebagai kelompok yang beriman kepada Allah yang Maha Esa, pencipta langit dan bumi, dan tiada Tuhan selain Allah. Tidak lama kemudian diketahui oranglah tempat ibadah mereka dan sampailah berita itu ke telinga raja yang berkuasa, Dqianus. Dipanggillah mereka menghadap dan ditanya tentang pendirian dan kepercayaan mereka. Tanpa tanding, aling-aling dan dengan hati yang diteguhkan oleh Allah dengan berdiri tegak, mereka berkata kepada sang raja, Tuhan kami adalah Tuhan langit dan bumi dan kami sesekali tidak menyeru Tuhan selain Dia. Sesungguhnya kalau kami berbuat selain demikian, nescaya kami telah berbuat dan mengucapkan sesuatu yang amat jauh dari kebenaran. Maksudnya dengan penuh yakin mereka berdiri dan menjawab, itulah kaum kami telah menjadikan selain Dia sebagai Tuhan-Tuhan untuk disembah. Mereka tidak mengemukakan alasan dan dasar bagi kepercayaan mereka. Mereka itu pendusta dan tiada yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengadakan kebohongan terhadap Allah. Dikisahkan bahawa sang raja dalam pertemuan itu marah, mengancam serta memerintahkan mereka melepaskan pakaian serta memberikan kesempatan kepada mereka untuk berfikir agar kembali kepada kepercayaan raja dan kaumnya. Kesempatan dan waktu untuk berfikir itu tidak disisiakan dan terjadilah percakapan di antara mereka yang diilhamkan oleh Allah. Jika kamu telah meninggalkan kepercayaan kaummu dan meninggalkan cara-cara ibadah mereka dengan hati dan jiwamu, maka tinggalkanlah dan jauhilah mereka dengan badan dan tubuhmu, serta carilah tempat berlindung ke dalam gua itu. Nescaya Tuhanmu akan melimpahkan rahmatnya kepadamu, melindungimu dari gangguan raja dan kaumnya, serta akan menyediakan sesuatu yang berguna berakibat baik bagimu dalam urusan kamu ini. Maka keluarlah mereka meninggal kaumnya, pergi berlindung diri dalam gua sebuah bukit dan tertidurlah di dalamnya atas kehendak Allah selama 309 tahun. Tidak diketahui oleh kaumnya maupun oleh orang lain dan tidak perlu mengetahui dan mendengar apa yang terjadi di luar alam gua mereka. Dan apa yang dilakukan oleh pemuda-pemuda Ashabul Kahfi ini adalah sesuai pula dengan tuntutan syariat Muhammad SAW, bahawanya seorang yang khawatir agamanya, kepercayaan serta akidahnya akan terpengaruh oleh fitnah yang sedang berkecamuk, ia diperbolehkan menjauhkan diri dari tempat dan kaum yang sedang dilanda fitnah ke tempat yang aman untuk melakukan upacara-upacaranya dengan tenang, tanpa gangguan rintangan apapun. Bersabdalah Rasulullah SAW, nyaris seseorang di antara kamu pergi meninggalkan kaumnya, membawa ternaknya menuju ke puncak-puncak gunung atau tempat-tempat di mana hujan turun, hanya sekadar melarikan agamanya dari fitnah. Dikisahkan bahawa pemuda-pemuda itu menghilang dari kampung halamannya, maka diperintah oleh raja untuk mencari jejak mereka dan ditangkap. Namun berkat lindungan Allah mereka tidak dapat ditemukan. Peristiwa ini serupa dengan peristiwa yang dialami oleh Rasulullah SAW bersama sahabatnya Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika mereka berdua berlindung dalam gua Hira dan dikejar oleh orang musyrikin Quraisy tanpa berhasil menemukan jejaknya. Pada saat-saat yang mendebarkan hati Abu Bakar, berkatalah beliau kepada Rasulullah SAW, Ya Rasulullah, jika seorang di antara mereka orang Quraisy itu melihat ke bawah tempat pijakan
tapak kakinya, nescaya akan melihat kami. Dijawab oleh Rasulullah, wahai Abu Bakar, bagaimana tanggapanmu tentang dua orang manusia bahawa Allah menjadi ketiganya? Allah berfirman mengenai kisah Gua Hira sebagai berikut. Yang artinya, jikalau kamu tidak menolongnya Muhammad, sesungguhnya Allah telah menolongnya, iaitu ketika orang-orang kafir musyrik Makkah mengeluarkannya dari Mekah, sedang dia salah seorang dari dua orang ketika keduanya berada dalam gua. Di waktu dia berkata kepada temannya, janganlah engkau berduka cita, sesungguhnya Allah berserta kita. Maka Allah menurunkan ketenangan kepada Muhammad dan membantunya dengan tentera yang tidak terlihat olehnya. Dan Allah menjadikan seruan orang-orang kafir itulah yang rendah, dan kalimat Allah itulah yang tinggi. Allah Maha Perkasa lagi bijaksana. Kita sambung ayat 17. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Dan engkau akan melihat matahari ketika terbit cenderung ke kanan dari gua mereka, dan apabila ia terbenam meninggalkan mereka ke arah kiri, sedang mereka berada dalam satu lapangan gua itu. Dan demikian ialah tadi tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah. Sesiapa yang diberi hidayah petunjuk oleh Allah, maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan. Dan sesiapa yang disesatkannya, maka engkau tidak sesekali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya. Tafsirnya ayat 17. Adakah ayat ini menunjukkan pada lokasi gua para pemuda itu, iaitu bila matahari terbit, maka sinarnya condong dari pintu gua mereka ke sebelah kanan, dan bila matahari mendekati akan terbenam, maka sinarnya masuk ke dalam gua dari utara, dan mereka berada dalam tempat yang masih luas yang memungkinkan badan mereka tidak terkena dengan sengatan matahari. Itu semua adalah sebahagian dari tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah SWT yang telah memberi ilham kepada pemuda-pemuda itu untuk berlindung di dalam gua yang mendapat sinar matahari dan udara yang segar, sehingga tubuh pemuda-pemuda itu tetap segar walaupun mereka tertidur selama 309 tahun atas kehendak Allah dan kekuasaannya. Demikianlah barang siapa yang mendapat petunjuk Allah, dia menjadi orang yang berhijrah, sedang siapa yang dibersesatkan Allah, tidak seorang pun dapat menjadi petunjuknya. Ayat 18. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُكَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا. Dan engkau sangka mereka sedar padahal mereka tidur, dan kami balik-balikkan mereka dalam tidurnya ke sebelah kanan dan ke sebelah kiri, sedang anjing mereka menghulurkan dua kaki depannya dekat pintu gua. Jika engkau melihat mereka, tentulah engkau akan berpaling melarikan diri dari mereka, dan tentulah engkau akan merasa sepenuh-penuh gerun takut kepada mereka. Tafsirnya ayat 18. Disebut-sebut oleh sementara ulama bahawa Allah SWT menutup telinga pemuda-pemuda Ashabul Kahfi dengan menidurkan mereka. Mata mereka tetap terbuka, tidak dipejamkan untuk memperolehi udara agar tidak dapat rosak. Kerananya Allah berfirman, dan kamu mengira bahawa mereka itu bangun padahal mereka itu tidur.
Allah berfirman bahawa anjing yang menyertai pemuda-pemuda itu menjaga di muka pintu dengan menjelujurkan lidah kedua tangan lengannya, sebagaimana biasanya anjing-anjing berbuat di muka pintu rumah majikannya. Bahawasanya anjing itu berada di luar gua menjaga di luar pintu seraya tertidur seperti majikannya adalah untuk tidak menghalangi malaikat memasuki gua, kerana bagaimana disebutkan dalam sebuah hadis bahawa malaikat tidak akan memasuki rumah yang di dalamnya terdapat anjing, orang-orang yang junub, orang kafir atau gambar. Sesuai dengan hikmah kebijaksanaan Allah yang memberikan perlindungannya kepada pemuda-pemuda Ashabul Kahfi, maka suasana dan pemandangan gua itu dengan pemuda-pemuda yang tertidur di dalamnya, anjingnya yang galak yang menjelujurkan lidahnya menjaga di muka pintu telah dijadikan demikian seram dan angkir sehingga menimbulkan rasa takut bagi orang yang menyaksikan atau mendekatinya, dan dengan demikian terhindarlah pemuda yang soleh itu dari gangguan orang yang jahat dan tangan jahil sampai tibalah saat Allah menentukan takdirnya menjaga mereka dari tidur. Okey, 19 ayat pertama ni dia mengisahkan kisah pemuda ini sehinggalah mereka tidur, tempatnya dan keadaannya. Kita akan sambung pada satu lagi lepas ini, ayat 19 yang menceritakan mereka dibangunkan. Wallahu a'lam bishawab.